warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulih wa ba'du. Ikhwan fillah rahimakumullah. Alhamdulillah di pagi hari yang cerah ini kita semua masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa melaksanakan taqarrub melalui sholat ibadah subuh berjamaah dan dilanjutkan dengan ta'lim. Yang pertama, marilah kita mendoakan saudara kita, khususnya keluarga Bapak Haji Apip yang masih diuji kesabarannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah lagi menanamkan kasih sayangnya melalui ujian-ujian dan cobaan. Mudah-mudahan panyawatna enggal diangkat, enggal didamangkeun sabehara di hari ini. Pada kesempatan pagi hari ini, marilah kita untuk mencoba bahwa ada 9 tipsnya untuk keterikatan kita dengan Al-Quran. Yang pertama, kita ini harus tartil ya, di dalam membaca Al-Quran. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, janganlah sekali-kali kamu menggerakkan lidahmu karena tergesa-gesa ingin menguasai akan Al-Quran. Warattilil Qur'an akan tidak, tapi bacalah Al-Quran itu dengan murotal, bubuh panjang pondoknya. Masalahnya ayeuna kebanyakan dina ngariung ngaji tas taraweh mani pabalap-balap dari jam teu bubuh panjang pondokna barjum dikamikeun ka speakerkeun lebih parah deh gitu nya, sehingga kita ini harus tartil ya. Anu kedua lebih tinggi dari tartil, yaitu adalah tilawah. Jadi tilawah ini lebih tinggi daripada qiraah dan tartil, artinya mengikuti ya. Jadi kalau tilawah ini misalkan kita sudah membaca satu ayat dilanjutkan ke ayat yang kedua, kita sudah tamat 1 juz dilanjutkan kepada juz yang kedua, kita sudah tamat 5 juz dilanjutkan kepada juz yang ke-6, yaitu tilawah. Dawuhan Allah Subhanahu wa taala, fattabi'u ahsana, fattabi'u ahsana, ikutilah apa yang paling baiknya. Fattabi'u ahsana mimma unzila ilaika. Di dalam surat Al-Jumat ya tadi itu. Ikutilah apa yang paling baiknya, apa yang telah Allah turunkan kepadamu ya. Artinya tilawah ini di samping kita membaca ya, memahami dan kemudian mengikuti apa yang terkandung di dalam Al-Quran. Nah, tahap yang ketiga yaitu tabaruk. Tabaruk ini kita ngalap barokah dina Al-Quran. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Jadi sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran ini di malam yang penuh berkah, yang diberkahi. Nah, sehingga kita ini harus tabaruk. Kenapa kita harus tabaruk dengan Al-Quran? Karena malaikat Jibril yang disuruh oleh Allah membawakan Al-Quran, sehingga disebut malaikat yang paling mulia. Disampaikan kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW, Nabi paling mulia. Karena apa? Karena berinteraksi dengan Al-Quran. Diturunkan pada malam hari ya. Diturunkan pada malam hari, sehingga malam itu malam yang paling mulia, dan di tempat yang paling mulia itu di Mekah Al-Mukarramah. Nah, sehingga kalau sesuatu itu bersentuhan dengan Al-Quran, berinteraksi dengan Al-Quran, maka orang itu akan menjadi penuh dengan berkahnya. Nah, mudah-mudahan orang sadaya di dasar Ramadan banyak berinteraksi dengan
Al-Quran, sehingga Allah akan menurunkan berkah kepada kita. Karena apa? Karena kita senantiasa dekat dengan Al-Quran. Lebih jauh lagi, kita harus melakukan tadabbur ya. Jadi yang disebut tadabbur teh mempelajari, sebab di dalam Al-Quran itu ada masalah halal, ada masalah haram ya. Ada tentang kisahnya, bagaimana nanti di akhirat, bagaimana siksa kuburnya, bagaimana senangnya di surga dan sengsaranya di neraka. Itu harus ditadaburinya. Sehingga ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Jadi kita ini tadabbur ini tujuannya apa? Untuk mempersiapkan diri di akhirat nanti. Jadi harus ditadaburi. Jadi sudah 4 sebetulnya ada 9, kan insyaallah lain waktu lagi ya, karena waktunya terus sahubungi hampir tidur jadi rada tubuh jadi ya. Nah aku gitu panginten opat bayalannya anu kahiji tartil, anu kadua tilawah, anu katilu tabaruk, anu kaopat tadaburnya. Ku kituna mudah-mudahan kurang tiasa dilaksanakan sesuai dengan bimbingan dan tuntunan para asatidz. Aku luka hada astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Para ibu mewah, para bapak jamaah rahimakumullah. Setiacan simkuring neraskeun kana bahasan tausiah dan api tadabbur ayat-ayat Quran. Ya sekali deui sakumaha tadi kauninga wirana Pak Haji nuju tadamang. Urang doakeun kasadayana mudah-mudahan nanggali damangkeun bi barakati al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terasa nu kadua deui misalkan tenang simkuringkeun pidoana tos telu dinten ngaomi istri pun bojo tedamang mungkin doana bi barakati al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Alhamdulillah, mudah-mudahan sadaya ujian anu tumimba ka urang sadaya, ka wargi urang sadaya merupakan bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, sehingga tiasa katingali sebagai jalma anu beriman anu tangtosna pinaku kasabaran sareng urang deui sebagai mukmin muslim tangtosna kedah ngaroskeun al mukminu lil mukmini kal jasadil wahid. Mukmin satu dengan mukmin yang lain itu sebagaikan satu jasad. Ketika salah satu anggota badan aya anu sakit, pasti seluruh tubuh, seluruh jasad akan merasa sakit. Aku bituna sekali deui urang memohon ke Allah Subhanahu wa taala bahwa sadayana daya deui anu bisa ngangkat eta panyakit iwal Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rabban nas mudhibal bas isfi antas syafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Amin.
Hadirin rahimakumullah, tadi parantos wadamu bahasan ti paibah ngenaan keterikatan dari orang karena Al-Quran. Permasalahan pada orang yang betul bahwa Quran hiji-hijina pedoman hidup umat Islam, hiji-hijina parameter kebenarannya Islam anu diturunkan Allah Subhanahu wa taala dina bulan suci Ramadan, anu tujuan diturunkan teh kangge hudan hidayah petunjuk kangge seluruh manusia, hudan linnas. Quran bisa jadi hidayah ketika aya upaya di diri urang kangge mempelajarinya. Yang mulai upaya tidak mempelajari bacaan anak, terus bacaan biasa ningkatkan tartilna sesuai panjang pondokna, terus biasa sesuai sareng panjang pondokna karena menurut ilmu tajwidna, tingkatkan orang karena eta karena paham usina. Itu seperti terjemahan minimal gelar. Terus dan cukup ketika terjemahan aku orang dipelajari, sabab orang mah yang mempelajari Quran untuk yang apa artinya ningali dina terjemah Quran. Kecuali ketika seorang mukmin muslim anu mempelajari beberapa ilmu fannya anu menunjang karena memahami Al-Quran seperti ilmu alat, pertama insya Allah bakal tanpa mempelajari terjemah Al-Quran daku mempelajari bahasa Arab sebagai ilmu alatnya tinahu sorokna sareng sajabina, dan insya Allah kita bakal terbuka, bakal dibuka Alkitab bisa dibaca sebab sesuatu kunci atau alatnya. Jadi ilmu nahu soroknya ilmu alat keur memahami ayat-ayat kitab suci Al-Quran. Maka Allah Subhanahu wa taala mendawuh dina ayat afala yatadabbaruna Al-Qur'an. Nah maranena tu tadabburan Al-Qur'an amala perlu binaqfalu atawa dina hate maranehna aya kunci anu nutupan. Akfalu teh jamatina kuflun. Kuflun teh kunci gembok. Kabayang lamun dina hati setiap jalma aya kunci gembok magantung satu tu badagna anu hese dibuka. Maka ketika hati urang dikunci ku Allah Subhanahu wa taala, bahkan ayat dina surat Al-Baqarah khatamallahu ala qulubihim, jadi khotamnya dikunci, ditutup, dicap, bahkan distempel. Allah menyentempel dan mengecap hati manusia wa ala samihim wa ala absurihim, penglihatan sareng pendengaran sadaya ku Allah ditutup, dikunci, mati. Apa mitos gitu mah hidayah wal asu andar tahum amlam tundirun la yuminun, digoykeun atau teu digoykeun dia moal beriman. Jadi hidayahna tos yang teu aya peluang kangge menerima hidayah sabab hatena teu as qasat qulubuhum, kesat teu as balasadu qaswah, bahkan lebih teas tibatan batu, bahkan tibatan besi. Man batu besi mah nyebaran batu bisa eleh kucai kira ngecelak cai ka katinya eta anu celak tunggal detik
eta batu bisa logat, bahkan bisa hancur. Tapi hati manusia mungkin hati manusia bisa hancur, bisa sadar nanti ketika terus menerima ujian, peringatan, azab di Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti Fir'aun. Cacakan Fir'aun oge masih sombong. Jadi terakhir Fir'aun adu-aduhan ampun-ampun teh geus diteuleumkeun di Laut Merah ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikalebekkeun. Bari eta tos ditutup pintu tobatna. Sehingga kalau diabadikeun jasad Fir'aun nu dikayana masih aya diawetkeun. Ieu hiji-hijina manusia anu ngaku Tuhan, ngaku pangeran yang disembah ku manusia. Nauzubillah min dzalik, ya orang berlindung ke Allah Subhanahu wa Ta'ala tina sifat kekufuran, keingkaran manusia anu memang sangat keterlaluan. Tah orang sadaya hadirin wal hadirat rahimakumullah, mangga urang buka hati orang kangge mempelajari Al-Qur'an supaya bulan Ramadan ayeuna teh sanes sukul tradisinya tadarus jadi tradisi di bulan Ramadan ini sama menjadi tradisi unggul mah gaya nilainya. Sebab naon sayang teh ketika bulan Ramadan lewat teu aya nu tadarus, maka berarti kangen naon atuh Ramadan teu aya bekasna. Sedangkan bulan Ramadan bulan anu percontohan dari bulan yang lain, supaya bulan-bulan nusanes teh dijadikan contoh supaya sama dengan bulan Ramadan dalam aplikasi ketika menghormati menjalankan seluruh perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Ramadan lewat, sholat berjamaah teu aya, sholat tahajud teu aya, tadarus Quran teu aya. Jadi ulah kitu mun biasa mah untama ganti taraweh tahajud di bumi masing-masing, ganti tadarus di masjid, tadarus di rumah. Nah, supaya Quran membekas di hati orang, bahkan aktivitas pengajian kuliah subuh setiap Jumat insyaallah di dieu mah ya. Bulan Ramadan memang awal bulan Ramadan layana kuliah subuh teh, terus ketika alhamdulillah di luar Ramadan tetap Jumat mah aya di dia ya, pengajian ya guys, sarana fasilitas kangge orang supaya orang mampu membantu orang sadaya kangge mempelajari Al-Quran. Sampai berlebar ya Quran teh sana sungkul dipasang dipajang jadi hiasan bupet lomari, tapi bacaun Quran mah, bacaun, pelajari, bahas supaya jadi hidayah. Nah hadirin walhadirat rahimakumullah, karena sakitu mudah-mudahan aya gunasar manfaatna. Insyaallah dina kesempatan sanes urang teraskeun mangga urang tutup ku doa kifaratul majlis narangamdalah. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum.